Нӕ республикӕйы цы 22 индустриалон объекты уыд нӕуӕдзӕм азтӕй суангдӕр 2000-ӕм азты райдайӕны онг ӕмӕ лӕвӕрдтой куысты бынӕттӕ, царды фадӕттӕ, иууыл цъусдӕр нымадӕй 5000 бинонтӕн. Уыцы индустриалон куыстуӕттӕй завод «Вибромашина» нымад цыд сӕ иуыл зындгонддӕр хъомысджын заводыл. Ӕмӕ завод «Вибромашина» ӕнӕхъуаджы нӕ хуыдтой флагман отечественной промышленности. Ацы завод зындгонд уыд ӕгас Советон Цӕдисы нӕ, фӕлӕ 40 фӕсарӕйнаг бӕстӕты. Ӕрмӕст уый цӕуыл дзурӕг у, ӕмӕ ацы заводы, кӕцы уыд ӕцӕгӕйдӕр нӕ индустрийы кузнецаг кадров, куыста 500 адӕймаджы. Хъӕууон хӕдзарад, хъӕууон территорийы райрӕзтыл нӕй дзурӕн ӕнӕ сӕудӕджерад, ногӕй рацаразон цехтӕ, заводтӕ, хъӕууонхӕдзарадон куыст кӕддӕриддӕр ӕнгом баст у горӕты индустриалон сӕудӕджерадон объекттимӕ. Ӕмӕ куыд цӕуа ликвидацигонд, цыфӕнды завод уа ӕви куыстуат, кӕнӕ комбинат, уӕд уый арӕзт цӕуы нӕ кусӕг адӕмы ныхмӕ, куыд горӕты, афтӕ нӕ хъӕууон территориты. Цы адӕм цард ӕмӕ лидзинаг фӕцис, хуыздӕр цардагур цы райгуырӕн бӕстӕйы, сӕ хъӕутӕй, уыдоны. Уе зӕр хорз ӕмбӕстӕгтӕ! Нӕ исӕн къорд ис завод «Вибромашинӕйы» территорийыл. Ацы завод арӕзт ӕрцыд 1957 азы. Ӕмӕ йӕ куыд зонӕм, иууылдӕр афтӕ ацы заводӕн стыр нысаниуӕг уыдис нӕ адӕмон хӕдзарады Хуссар Ирыстоны сӕудӕджерадон промышленнон архайды. Мӕ фарсмӕ лӕууы Кокойты Витали. Кокойты Витали йе взонг азтӕй фӕстӕмӕ ацы заводы куыста. Мӕ ма йӕм гыццыл байхъусӕм йӕ ныхасмӕ ацы заводы тыххӕй. Витали, зӕгъ-ма, ды ацы заводы ӕвзонг лӕппуйӕ райдыдтай кусын ӕмӕ ацы заводӕн дӕ царды мидӕг цы нысаниуӕг уыдис? Дӕ цӕстӕнгас ацы заводы куыстмӕ? Заводы байдыдтон кусын фарастӕм кълас, уже сӕрды каникултӕ куы уыдис, уӕд. Уыдис иу ахӕм, мӕ третий скъолайы, значит, лагерь труда и отдыха хуыдтой. Мӕ третий скъолайы нӕ ракодтой. Мӕ хом ӕххуыс кодтам. Стӕй нын стӕр воспитательный куыст уым физрад къӕйттӕ дӕр, физкультура тӕйттӕ ярыста, бафтӕс дӕр секция тайджы, уыдӕттӕ кодтам. Стӕй хӕдзӕрттӕ машинисттӕ. Ма афтӕ фӕсахуыр дӕн, мӕ фыд ам куыста, бынтон сывӕллонӕй фӕстӕмӕ уже коллективмӕ зонгӕ уыди. Мӕ мын ӕнцон уыдис уже заводы кусын. Дӕ фыд цӕмӕй куыста? Мӕ фыд куыста токарӕй. Токарӕй куыста, заслуженный токар Грузинской ССР уыдис, депутаттӕ бирӕ фӕсис. Дзӕбӕх токар нымад цыдис, ам Кокойты Вася, ам ӕппӕлгӕ нӕ кӕны, фӕлӕ мӕхи цы хъуыды кӕнын. Йӕ ныв никуы нӕ райстой, ам фыццаг уал уыдис мӕ победитель соцсоревнованийтӕй уыдис Исфил дӕр. Тынг строго уыдис, мидӕмӕ ӕрбасӕн, тӕттӕ чи уагъта. Мӕ иу строго уыдис. Мӕ ӕз уже иу хатт ӕрбахаудтӕн мӕ кузня федтон. Мӕ ус стыр ӕфсӕйнӕгтӕ ба ӕз ма сывӕллонмӕ тынг интерес фӕкастис, куыд сӕ тахтой, куыд сӕ расагътой, ставд-иу сӕ кодтой. Уыдӕттӕ тынг интерес фӕкасти. Мӕ уже фылдӕр, уже мӕм тъокъартӕттӕ мӕм уже тынг кастысты. Сӕ та шы мӕнӕ зан, шагӕ куыстмӕ нӕ аму. Ну, мӕ хъус дардтон, мӕ хъус дардтон, стӕй уже мӕ ӕфсады рӕстӕг ӕрсӕди ацыдтӕн, ӕфсады баслужбӕ кодтон. Ӕфсады баслужбӕ кодтон, ӕфсады ӕрсыдтӕн. Мӕ фӕстӕмӕ адӕймагӕн дӕр хъуыдытӕ сдӕр уыдис. Мӕ фыд афтӕ мӕныл ламардӕм ӕрбацу, квартирӕ райс, афтӕ уыджынӕ дӕхи хӕзараддӕр мӕ. Фӕндыдис мӕ рустӕ-миттӕ ма ссӕуын, куыд маладой, афтӕ дзы ссӕуын. Ам байдыдтон кусын, кузнӕй байдыдтон кусын, ам мӕ директор мӕ нӕ дам бафӕрази, сывӕллон дам мӕ дам нӕ бафӕраздзӕни. Ӕз афтӕ бафӕлварӕм, басхуынӕвджӕн кӕрты нӕ фӕразон, ӕд мӕ мӕ ӕрбакодтой ардӕм. Мӕ дыууӕ иу аз ракуыстон, ахуырмӕ ма арвыстой. Днепропетровскы фӕсахуыр кодтон. Ну, ам федтон, уыдон дысты уымӕ абаргӕ бынтон нишы. Уым уыдысты ахӕм къузестӕ уыдис мӕ. Уже куы бакӕстӕ кодтон, мӕнӕ ма диссӕгтӕ сӕ куырдты къухӕй мӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Мӕ уым уже ахъуыды кодтон, лӕууын, ма лӕууын. Мӕнӕ ма сӕ хуызӕн Мистер Джеведис, стеджы соми Эттар Джеведис уимӕ квартира виппайд дӕттой, ведомственный хӕдзӕрттӕ Джеведимӕ квартира виппайд дӕттой. Кусыс, уӕд виппайддӕр квартира дӕттынч. Бос мӕ сӕр. Семейный дӕ, пожалуйста, двухкомнатный, трехкомнатный, ждать тӕхудон дӕ хъӕуы. Дӕ куыст ныууагътай, уӕд виппайд сӕрибар кӕныс квартирӕ. Мӕ мӕй дӕр тынг кодта. Стӕвӕддӕр уже акуыстунджы. Уый уыди завод ГШО. Мӕ мӕнӕ Ирыны хӕсты рӕстӕджы, куы мӕнӕ Украинӕйы хӕсты рӕстӕджы куы бакӕсын байдайӕм мӕ мӕнӕ Мариуполы, Азовсталы, иумӕйджы фӕдӕн уым урдгилӕ рарвыстой ресурный листкомӕ ӕрсӕттӕ кодтой, кӕмӕ сӕ ам рарвыстой нӕ уырдыгӕй. Мӕ уым куы федтой, зӕгъын, дӕ хорзӕхӕй цы диссаг, абон мӕ зосы завод йеддӕмӕ. Мӕ автобустӕ, куыд мӕнӕ горӕт, нӕ горӕт афтӕ уыдис. Мариуполы, Азовсталы кӕуылты цехтӕ, сӕ кӕрӕттӕ зынгӕ дӕр нӕ кодтой иппӕт адӕм. Шалдӕрджы проходной таримӕ уыдӕттӕ куы федтой, зӕгъын, ой, мӕнӕ горӕт ку, зойсӕй завод у. Стӕй уже ӕддӕр ордӕммӕ уже сахуыр кодтой, рашыдтӕн ордӕммӕ, уже куы ршыдтӕн мӕ ам куы федтой, зӕгъын, ой, зойсӕй куыст, зӕгъын. Уже бакастӕн мӕ, мӕ фыдӕй сахъхъӕнтӕ, мӕ фыды сахъхъӕнтӕ уыдысты, мӕнӕй ортӕ бирӕ хистӕртӕ. Мӕ сын уже куы амыдтон, мӕн афтӕ хъӕуы, афтӕ хъӕуы, уже мӕхуыдтӕг мигӕнӕнтӕ уырдгӕ дӕр бирӕ раластон. Стӕй мын сӕ фӕдӕфты уырдгӕ, уырдгӕ дӕр раластон мигӕнӕнтӕ. Днепропетровскӕй. Стӕй мӕхуыдтӕг ом дӕр сарӕзтой. Мӕ уже бакӕстӕ кодтой ом дӕр. Мӕ бригадир дам дыкъомӕ уа. Ӕз афтӕ сӕ бригадир уыдзӕн, ӕхсыры сывӕллон дӕн, сӕ бригадир уыдзынӕн. Мӕ уже мӕ бригадирӕй уал сывӕрдтой. Кузнечный цехы райдыдтай? Кузнечный цехы байдыдтон кусын ӕмӕ иу азмӕ ӕрдӕгы фӕстӕ уже бригадир уыдтӕн. Зӕгъ, кузнечный цехы цы уыди уӕ куысты? Основной же уыдис, цӕмӕй вибратор дзӕбӕх куса, уый тыххӕй хъуамӕ уой вибратор кусы ресуртӕ ӕвӕрынч. Мӕ хӕудон хъуамӕ уой идеальный закалка. Ачнечи закалка. Мӕнӕ нам уыдис пештӕн уыдис, хӕудони размертыл ныллыг кодтам уыцы ресуртӕ, стӕй сӕ закалка кодтам, уым стыр процесс ссыдис. Стӕй сын отпуск радтам, мӕ уже хъӕбӕрдӕр уыдис, мӕ пружинни уыдис. Стеджы тыхтам пружинатӕ, цӕмӕй уыцы вибратор ауагъда, афтӕ пружинатӕ ӕмӕ хъуамӕ змӕла уый. Мӕ хӕудон основной уыдис саушеттӕ. Уыдон иу цалдӕр хуызы уыдысты. Ерын куыд шахтатӕм дӕр уыдис. Уда иууылдӕр сдӕриддӕг уыдис махӕн нӕ иууылдӕр уыдысты минтъӕзмасмӕ. Иууылдӕр хаудтам минтъӕзмасмӕ. Сдӕриддӕг уагътам иууылдӕр металлургический заводтӕм, горнообогатительный заводтӕм. Иууылдӕр сыдысты нын уырдӕм. Нӕ единственный же фӕстӕмӕ ма же байдыдтой электромагниттӕ уазын. Электромагниттӕ ма же байдыдтой фӕстагмӕ уазын. Мӕ уыдон та уыдысты просто афтӕ, например, искуы конвейер ис афтӕ, пищевоедты. Мӕ мӕнӕу исты сӕвы, вӕтчы сӕм ӕфсӕйнаг афтӕ джумашуа боха. И тыххӕй сӕр лӕум афтӕ, кӕй фӕнды амад. Кӕй афтӕ Иосиф сӕйнагта, 30 40 килограмм ӕфсӕйнаг мӕ фӕкодтой, йӕхимӕ сыскъӕфта. Афтӕ лентъай сӕр лӕууыди, цӕусы электромагнит. Бамортӕ. Нӕ, уый уже ндӕр уый вибратортӕм нӕ хаудта. Уый уже фӕстагмӕ мӕнӕ усед, пыстуем, кӕсы байдтой, азы нӕ электромагнит уыдис. Мӕ просто лентъа сӕуы, мӕнӕ уистыджы сӕуы, мӕ кӕдчы ӕфсӕйнаг историйӕ фелвӕста. Сӕм пищевой, уже пищевой промышленность бахаудта. Фӕлӕ иннӕтӕ та иууылдӕр вибратортӕ, иннӕтӕ иууылдӕр сӕриттӕг жарыстой. Йӕ ном электровибромашина, иууылдӕр уыдысты вибратортӕ. Енджы арӕзтой уый фӕстӕджы ширпотреб уыдис, пест арӕзтой, столбиктӕ арӕзтой, электроцех уыдис, бункерный цех, штамповочный цех, галванический цех, катушкӕтӕ кӕм тыхтой, электрокатушкӕтӕ кӕм тыхтой. Бирӕ, бирӕ цехтӕ уыди. Вспомогательтӕ мӕнӕ ОГМ-тӕ, электриктӕ, уыдон иууылдӕр. Мӕсдӕридтӕ горысты уыцы цехтӕ. Йӕ крайне иууылдӕр ссыдис сборочнимӕ. Иууылдӕр ссыди сборочнимӕ. Сборкӕйы уым уже машинӕтӕ стымбыл кодтой, сиспитанӕй сӕ кодтой. Мӕ сте уже отгрузка Вокзалмӕ-иу отгрузка вагӕттӕ-иу ӕнхъӕлмӕ кастысты мӕ ӕрбахизӕны уыдис стыр къӕрта. Стыр къӕрта. Мӕ иууылдӕр уыдис, ӕнӕ джабӕ нал ӕй хъуыды кӕнын дзӕбӕх, фӕлӕ иу 43 фӕсарӕнмӕ ссыдис. Фӕсарӕнмӕ ссыдис иу 43 государствомӕ. Мӕ Чъребойӕ мӕ иууылдӕр уыди афтӕ стрелкъатӕ, кӕдӕмдӕр ссыдис, мӕ иууылдӕр уыдис афтӕ стрелкъатӕ, кӕстъучкъатӕ ссыдис, заграницӕмӕ. Уый ма дзӕбӕх хъуыды кӕнын мӕ уджы тропический странатами куы дала Индия таметтами шедис мӕ специальный экспортный продукция куы охтой, вадица сӕрдгӕдӕр бакодтой, шеддӕр специальный эдиуджеведис краска. Мӕ сӕудоны бойсӕстой. Мӕ мжи къухӕй нал ӕвнӕлдтой. Продукция мӕ къухӕй нал ӕвнӕлдтой. Афтӕ перчаткатӕ мӕ байт кодтой, уже къухӕй нал. Мӕ афтӕ рывӕрдтой, ӕм бакоста, ӕди сахар калдта. Мӕн уыди спрос ын уыдис. Тынг спрос. Вибромашина уыди трамплин. Хицауады хӕдзармӕ дӕр мӕ вообще дӕр. Ахуыр кӕнӕ ам ӕрбацыдысты. Уже вибромашинӕ дын характеристикӕ радтой. Уӕд уымӕн ӕмбал нӕ уыдис. Партиямӕ мӕ уӕд куыд кадджын уыди партиямӕ бацӕуын. Мӕ коммунистический билет ам партиямӕ бацӕуай. Уаллахабахай, фӕлӕ ам ды характеристикӕ радта, цы характеристикӕ дӕтты, ахӕм номджын, номджын кусджытӕ. Мӕ косыс дала машлӕг характеристикӕ радта, значит, ты жуап дӕтты. Ӕз мӕнӕ бынтон ӕввахсардтӕн. Къӕсӕрӕй дуармӕ ӕрбасыдтӕ, бакуыстай, дӕ мызд райстай, изӕр асыдтӕ, дӕ бинонтӕ сурдӕ. Уымӕй дӕр-иу сывыдис. Мӕ зоныс, алы бон дӕр десятый число уыди десятый число. Мӕ йын сабатмӕ куы хаудта, уӕд-иу девятый число радтой мызд. Уый гӕнӕн нӕ уыди советон хицауады рӕстӕджы мӕ уый гӕнӕн нӕ уыди мӕ дын фӕстӕдӕр радтой дӕ мызды. Тринадцатый получкӕ-иу же уыдис, уӕдӕ дӕ отпускнотӕ райстай, дӕр капечтӕ дӕм ис. Дӕ шорчы кодтай. Улӕфын ма сыдтӕ, уыдон завод йӕхуыдтӕг уӕдӕ путевка дын нӕ дӕтта, дын снӕ кодта. Мӕ сӕрдыста дӕм. Ӕрмӕст йӕхи куырдуадзон цехыл нын нӕ радзырдта Кокойты Витали, кӕцыран бирӕ азты фӕкуыста разӕнгардӕй, фӕлӕ нын нӕ исӕн къордӕн равдыста цалдӕр иннӕ цехты дӕр ӕмӕ райдыдта бындурон сӕйраг механосборочный цехӕй. Хъыгагӕн, ацы заводӕй куыд бамбӕрстам, афтӕ йӕ зынаргъ ифтонггӕрзтӕ, уникалон станоктӕ уӕй ӕмӕ хаст ӕрцыдысты августы хӕсты фӕстӕ. Дыууӕ министӕм, дыууӕ мин фарӕстӕм азты. Адӕймагмӕ диссаг уый кӕсы, ӕмӕ иууыл уӕззаудӕр блокадон, мӕгуыр, ӕвадат азты ацы завод нырма фӕрӕзта, зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ, куыста, уагъта цасдӕр продукци, фӕлӕ августы хӕсты фӕстӕ хӕдбардзинад куы райстам, уӕд завод хаст ӕмӕ пырх ӕрцыд. Фӕццӕгӕн ма зынтӕ райгуырджыни сохӕм лӕг Ерымосы заводӕй къахыл чи слӕууын кӕна. Тынг зынтӕй. Дыууӕ цехы дзы нӕ бакусдзӕн? Дыууӕ цехыл не ллӕуджынис. Уӕд фӕстӕмӕ хъумӕ кӕд продукция, уӕд ын хъумӕ сиру аскъуыддзаг кӕны кӕсӕй ласуй. Сбитыны точно ссарджысты, сбитыны ссарджысты. Мӕ афтӕ йын уже тынг уӕдӕ хъумӕ ныххафой, мӕ нӕуӕгӕй сет кӕнуй. Ерын цы мӕнӕ цы цехтӕ баззад, цы корпустӕ, уыдон кӕцыдӕртӕ ма бӕззынц? Ну, гӕнӕн ис ӕма уый слӕуджысты сӕ къахыл ныма исчы. Ныма афтӕ рума рауазой гыццыл продукция рауазой. Ныма уый. Ды мӕнӕ кузницайы куыстай. Мӕ дӕумӕ дӕр хорз оборудование уыди, нӕ? Тынг, тынг. Аргъ оборудование. Ахӕм мулуттӕ уыдис, ахӕм мулуттӕ, мӕ республикӕ ахӕм мулуттӕ нӕ уыди. Пресстӕ уыдис, мӕ джохӕн пресстӕ нӕ уыди республикӕйы, ӕндӕр джы никуы ис, ам махмӕ джы никуал ис. Раскулачили уырыссаджы задау. Нӕ пырх сӕ кодтой, ныллӕгтӕ сӕ кодтой, аластой сӕ металлоломтӕ меттӕ. Мӕ ды куыд нымайыс, куыд амы кусӕг раст хъуыддаг уыди, афтӕ кӕй ныппырх кодтой? Ӕз Восьмой годы куы рбасыдтӕн, уӕд уӕ нӕ бонджын ис. Мӕ куы рбасыдтӕн ӕмӕ цехмӕ куы бакастӕн, мӕ заводыл куы азылдтӕн, уже восьмой годы мӕ хуыдтӕг ам баззадтӕн, мӕ уже куы азылдтӕн, уӕд кӕугӕ-кӕугӕ фӕсыдтӕн территорийыл, кӕугӕ-кӕугӕ, хойнӕ сми бакодтой, гыццыл ма, чи зоны ма адӕймагы ныфс уыди зӕно, фӕлӕ зӕно сми бакодтой. Мӕ сте уже бынтондӕр алчидӕр йӕ къухтӕ ауагъта, никӕуал ницы мӕт ис, ӕрмӕстдӕр ма джы кӕмӕн скуыд йӕ афтӕ раскъуыной, афтӕ. Оборудование кӕцы ацы Вай, вай, афтӕ зӕгъон, вай сӕ кодтой, фӕлӕ ныпырх сӕ кодтой, ныпырх сӕ кодтой, ныцъӕл сӕ кодтой. Ам йӕ сӕрон бирӕ мӕнӕджы охрана иу гыццыл акуыста, Шошиты Вовайын кӕм кусы, уый нӕ зонын. Мӕ эд кодта, уӕддӕр йӕ зӕрдӕ рыстис именно къузнӕл. Йӕхуыдтӕг дӕр уыцы ӕсдӕр тас разын байда. Мӕнӕ-иу кӕртнӕйттӕй джорыстам, афтӕ-иу. Ну, тынг ысдӕртӕй джорыстам, афтӕ. Мӕ йӕхуыдтӕг дӕр мӕ хӕзарӕс дӕр ӕрбахастам, афтӕ. Мӕ акъоскъатӕттӕ сӕхгӕдтам. Акъоскъатӕ сварка кодтам, решеткатӕ сывӕрдтам, ахӕмтӕ сдӕртӕ. Фӕлӕ иуди уже иннӕтӕ алӕгӕрстимӕ. Рӕстӕджы директор завода чи куыста? Ӕз раивтон шал директоры. Уыдисчы Кочев. Сте уыйджы костӕджы уыди. Сте джы уыди Хъошыты Валерик. Сте джы уыди нӕ Хъошыты Валерик размӕ уыди Санахъоты Руслан. Сте Валерик, сте Амир ӕмӕ сте мӕнӕ Томас. Ӕз уый фӕстӕ бирӕ коллективты фӕкуыстон. Вибромашинӕйы хуызӕн коллектив никуы нӕ уыди. Ерындӕрджы никуы нӕй. Вибромашина куыд мӕнӕ иу мадмӕ фыды хъӕбултӕ, сӕ кӕрӕдзи дӕр, сӕ маст иухуызон маст уыди, сӕ чины хъуыддаг уыди иухуызон. Ардыгӕй бӕрзонд ахуырад дӕр. Бирӕ, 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 тынг бирӕ, бирӕ, тынг бирӕ адӕм джосыдысты. Мӕнджы фӕстӕмӕ дӕр рыздӕхтис, уже сӕттӕ инженертӕ рсыдысты, уже уым дӕлӕ куыстой конструктортӕй, зӕгъ. Мӕнджы Уӕрӕсейы дӕр иу ссыди сохӕмтӕ, энджы уыди сохӕм генитӕ уыдысты уыдон. Ой, энсӕ сӕ куыд иткӕн нофтӕ, фӕлӕ ну цӕлетгонд уыдысты афтӕ Гаглойты лӕппу уыдис, уый инженер-технолог, Абайты Мурат, хӕудӕттетты ма рийӕфтон, Цъӕхилов Шурик, хӕудӕтты рийӕфтон мӕ уыдон уыдысты генитӕ, генитӕ уыдысты. Стӕй ма баззадис ноджы инженертӕ куы нӕ уыди, асы вибратортӕ иуырдӕм сӕ кодтой, иннӕрдӕм сӕ кодтой. Ну, фӕлӕ фӕтфӕтчок кӕд уындысты, кӕсы вибратортӕ уыдысты, фӕстагмӕ дӕр хӕуыл баззадысты, хӕудон афтӕ кодтой. Не зонын, чи зоны ма вообще идеальный вибратортӕ ис. Фӕлӕ мӕ практика бынтон маладулӕ. Мӕ гуырдзиагау зонгӕ нӕ кодтон мӕ Чъиатурайы илӕй ӕрбасыдысты, Морганцови илӕй. Мӕ же куырдтой мӕнӕн дом зӕронд пъул киловаттитӕй ма дом ӕм исы, хӕудонӕй ма дом нын саразут. Кусынч ме дом, афтӕ дом сӕ рыгы бын дом фесты, цъыфы бын дом фесты, фӕлӕ дом баиу кодтай. Йӕ куыст кӕны. Дзӕбӕх продукци. Йӕ куыст дом кӕны. Баиу, ӕмӕ долы нолы кусӕгӕн уыди йӕхи клеймо, личное клеймо. Рывӕрдта йӕ. Мӕ дӕ личный клеймойы тыххӕй ныффыстой ӕхца. Ӕхца ныффыстой уый тыххӕй, куыд мӕнӕ уый уже дӕ ОТК дӕ нал проверка кӕны, дӕ продукция дын ОТК нал проверка кӕны. Фӕлӕ ли дӕ клеймо. Куы фехӕла, уым куы чидӕр ӕмхӕсси, со, мӕ мӕнӕ клеймомӕ. Сӕмӕ заводы скуса, мӕ ма бахтайккам. Ардӕм-иу ссыдис иуыл къаддӕр, уӕддӕр ӕфсӕйнаг ссыдис. Бони райстой ӕртӕ-цыппар вагоны, райстой ӕрмӕстдӕр сырье. Мӕ готовый продукт дӕр ӕрвыстой афтӕ. Афтӕ постоянно мидӕмӕ дӕр ластой, трактортӕ уыдис, машинӕтӕ уыдис, Рустау металлургический завод шыдысты, Кутайсы металлургический завод, Ворошиловград, уӕдӕ Ресты, Кемерово, Хаметтӕ, хӕуырдыгӕй иууылдӕр, Днепропетровскӕй, хӕуырдыгӕй иууылдӕр ластам сырье. Ардӕм сӕ кодтам. Мӕсты мӕ фӕццӕгӕн нерентабельныйджын уже ема мӕнӕ иугай машинӕтӕ кӕддӕрты баджы сырӕзын бадӕ. Эвӕдтой вагӕттӕ байзаг кодтам. Вагӕттӕ байзаг кодтам, мӕ афтӕ арвыстам. Мӕ ӕфсӕйнаг фӕндаг куы нӕ уӕд фӕццӕгӕн исын, исын, ой. Нма ну, фӕццӕгӕн завод куы кусид, уӕд куыдфӕнды дӕр, дзӕбӕх хозяйственник. Ахӕм завод афтӕ уыйонг не руагътаид. Цӕмӕй цыдӕртӕджы сараз. Кӕцыдӕр цехтӕ. Кӕцыдӕр цехтӕджы хъуамӕ ныххӕс ӕмӕ бакӕн мӕджы сараз мӕнӕ мӕхсӕн ӕйткӕ фӕлӕ кузня еды хуызӕн кузня уыдис. Мӕ рбакӕн искӕйтӕджы рбакӕн. Ам та сӕ иуылдӕр ныпырх кодтой, фӕхастой сӕ. Нал бӕззы. Кӕсазион куыста. Ӕз ма Фӕццӕгӕн, ну афтӕ продукция куыддӕттӕг ӕфсӕйнагвӕндагыл лӕууыдис, уӕд уже фӕслаб ис алцыдӕр. Фӕлӕ уӕддӕр нырма стыр машинӕтӕ уыдис мӕ зӕджы хъӕмӕ ластой. Ам Середжы нырма уыйас уыди Серег. Мӕ ластой, хӕсты тӕйттӕ уыдысты уже фӕццӕгӕн иу 2000 годмӕ дӕр, афтӕ 2004 таметтӕм ма ластой, стӕр ӕфсӕйнаг тӕйттӕ ластой. Ацы цехты ныры онг бирӕ азты фыдӕбон кӕны Гӕджиты Гурам токарӕй. У хорз профессионалон токарь. Кӕцы азӕй райдыдтай кусын ацы заводы? Цал азы? 78 азы фсад ӕрсидтӕн мӕ, куыддӕр фсад ӕрсидтӕн, ардӕм ӕрбацыдтӕн. Уӕд ӕндӕр рӕстӕг уыди, Советон хъисад уыдис мӕ хорз рӕстӕг уыди, мӕ дӕ чи иста, ӕз уый размӕ, ӕфсады размӕ Тбилисы авиационный заводы уже специальность райстон четвертый разряд Ӕфсадӕ кустӕн, дугузӕн наласыдтӕн, уым уӕддӕр нӕ эд кодтой, дӕлзинӕг нӕ кодтой уым дӕр, уӕддӕр хӕдзӕрттӕ 30-40 лет мӕ лӕдтой уым дӕр. Ардӕм ӕрбацыдтӕн, ардӕм мӕ чи иста, зонгӕ тетты фӕрсыты хӕр байо бацыдтӕн, фӕлӕ куы слӕууыдтӕн, мӕхи куыд равдыстон, афтӕ уӕззау куыст фӕкодтон, гъе саламмӕ савидтон хисадмӕ пӕрхи уӕдмӕ. Дӕ хъуыдыйы куыдӕй баззад заводы ма ацы рӕстӕджы нӕ ацы завод хъӕуы скусын кӕнын хуыздӕр уавӕрты? Ныхасӕй суджы, фӕлӕ завод куыд нӕ хъӕуы, иуидтӕ хъӕуы мӕ кӕдӕм осауджа, лӕджы хъӕумӕ осауджа, ортӕ шос фесофджа, стӕй фӕндагыл шос бахос кӕнджа. Молодежь тӕригъӕд стом 450 лӕг куыста, нӕ? Мӕнӕ дӕсӕй баззадыстӕм, ӕви дӕр афтӕ куыст нӕй. Гурам херынтӕ кӕдӕрдӕм ӕрбауайын байдайынц хъӕууон адӕм дӕр, горӕтмӕ. Уӕдӕ иуылдӕр техникон халы, трактортӕ халы, сыдӕджы халы, уӕдӕ се уӕдӕ куыд нӕ Мӕ де ххуысдзинад ӕрвыл куыд нӕ хъӕуы иуылдӕр афтӕ. Иу заводӕн хатиа бавӕддӕр ва, иу завод. Гецели гецел цехтӕ хатиа ра раздӕр ортӕ шас продукция охтимӕ. Уӕрӕсейы дыууӕ заводы Канади вибрат ашы горношахтный машина тарысты. Бирӕ фӕсивӕд дзы куыста. Омӕ 450 лагерь куыста, алчидӕр бинонтӕ дардта. Башавичмӕ куыстай мӕ таша. Фӕсарӕнтӕм дӕр уӕ продукци Уӕдӕ иуылдӕр экспорт ма Алжир ӕмӕ мӕнӕ в основном соцстранатӕм уӕззау куыст уыди, тынг уӕззау куыст уыди, уӕддӕр уыцы рӕстӕджы. Фӕлӕ сӕ уӕддӕр Арӕзтонмӕ сӕ ӕрвыстон, шахтытӕ куыстой, Къуайсамӕ ӕрвыстон, Уӕрӕсмӕ, кӕдӕм фӕнды дӕр, экспортмӕ дӕр цыдысты. Мӕ ӕрбасӕнмӕ афтӕ кӕн, сӕйгӕ специалист куыд мӕ тыхджын мӕ фӕнды, куыд сахуыр кӕнын мӕ фӕнды, афтӕ кусын мӕ фӕнды, афтӕ. Ӕвзӕнгтӕ дӕм ӕрбацӕуынц. Бынтон, бынтон, бынтон. Ахӕм хатдзӕг скӕнӕн ис, ӕмӕ фӕстаг 15 азы дӕргъы, хъыгагӕн, ацы заводы куысты уавӕртӕм кӕй нӕ уыд бынтондӕр хъусдард ӕмӕ контроль, сӕрмагондӕй сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты ӕрдыгӕй. Ахӕм ахастӕн хъӕуы сӕвӕрын кӕрон.